थांनाय जों kaisa gotona nukha blakhina wana masincha khoroksa driver bo gari chalogoi bini uklugo suino soprewi talangmani tei abono nugui chini Bubagra bo bini Facebook bin Facebook page o post khlai samani ang asok English bujiya kono nongna kisa ang je mantui ki sai khonarnai borok je kuno borok hangtho bono Tripura police rok krak majra rina nangnai tei bono romboi simi tlang bengya tamake abo kaisa belekhano lasima sincha tei wana masincha hnoi samani jodi ang chini koborok bai translate khaiman jodi khapi ang kenarok sadi kaham ke translate khaioi ani comment box o ke asuk nangnai tei kaisa angke norok tabuk ba ani channel no subscribe khlai kongke norok khlai ridi tamni ke norok tebo obhai tipani koktoma kaham kaham norok nai mani ani channel bisingtui tei o video o tabuk norok like khlai kongke please like bo khlai di asuk no jotono hambai.